No ragazzi, disastro, ho sbagliato, pensavo di dover andare su gioca perché faceva partire tipo le impostazioni della lobby Ma è partita in game Vabbè, ho vincato il volante Ma come mi chiamo? Grosso membro! Uno al bar, si prende subito un po' di vita per aumentare di livello, quello che si prova a predictare il movimento, ok? Livello 9 contro livello 5 Come cazzo scappi? Era un bot, certo, ovviamente, ovviamente, come te sbagli A cosa volete giocare? Volete giocare a Brawl Ball con la palla? Volete giocare a Gem Grab dove si prendono le gem? Secondo me Gem Grab è più figo all'inizio No io devo ammazzare, non voglio, io voglio uccidere persone Eh, Gem Grab Gem Grab Ma che devo fare in questa qui? In arraffagemme? Dobbiamo prendere 10 gem e metterle per 15 secondi Sì, ma c'è già Luca 17 contro, no, no, no Allora, Maru, tu dovresti stare nei cespugli Quindi io non sono uno perché però tipo va proprio all'attacco Ah, ma Colt spara... Ah, ho capito, sì Quindi c'è sta l'erba dove ti nascondi tipo League of Legends Ah, è proprio un gioco per loro, eh Per i migliori Sto cane di merda è fortissimo per la madonna Mi faccio il cane? Eh, mi sa che ci hanno fatto Usa pulsante giallo Che cazzo è pulsante giallo? Eh, pensavo tancassi un po' Che cos'è pulsante giallo? Super Eh, sì, praticamente hai un attacco speciale Che è molto più forte, esatte La ulti Ma c'è un... Non c'è tipo un deathmatch? Deathmatch nel senso che se fai fuori... Sei fuori? Wow, chi fa più kill prima? Sì Ma ci chiamo deathmatch? Madonna quanto l'acca l'applicazione per la madonna Mi shottano però, regalo Che è possibile? Ma dove cazzo va? Ma mi spiegate che fa il mio? Non capisco che fa il mio E il tuo è forte? Se stai nel cespuglio Li spawn killia praticamente Eh, ho capito Ma glielevo 500 Me ne vanno duemila botta Eh, ma perché tu li devi attaccare da vicino Con quel brawler lì È forte... Allora, ma adesso cambia la cosa Un pezzo di merda Fatto easy uno Mamma mia, sei l'arte Gianmarco Ok Ho fatto di nuovo Distrutto Vai push Pusciando da dentro i cespugli Che non ti vedono Ti vado dritto per dritto in faccia Facile Famo 9 a 9 No, non morire Non morire, Manu Ce penso io Buono Grande ci amo Il mostro Il demonio Ma scusate Ma mi date Però c'è Posso dire Che merda di allenatori del cazzo Cioè, ma avete fatto un filante Entra in gioco Ma allenatori cosa? C'ho le stesse coppe tue Ma che cazzo ne so Ma ditemi come se gioca Almeno Che fa il personaggio mio Tu devi stare dentro i cespugli Non farti vedere Vedi, segui me Devi stare dentro i cespugli E andare vicino ad uno E spammare col tasto proprio Quella auto aim Esatto, così Easy, fatto subito uno Ez Sì, ma perché gli elevo un cazzo A meno che non gli sto appiccicato Esatto È forte Cioè, fai tanto danno Quando sei vicino Però questi sono abbastanza forti contro Quindi Ah, ho capito Che ha predictato Che andavo dentro a quell'erba Aspettate che vi Se ci ammazzano Siamo morti Chi è quello? Ti ha avvelenato Ti ha avvelenato Ah, mi ha avvelenato Ok, è vero Che stupido Io vai a saperlo Allora, io direi di cambiare modalità Che modalità ci stanno? Questo giochiamo a calcio Dobbiamo uccidere gli altri E passarci la palla Cioè, tu proprio se vuoi suicidarti Fai football starts Chi sta? Mamma mia Football La modalità più Veramente più toxic di questo gioco Preparati gente che ti fa la emote del clown Vai Jammo Oh, pusha sto cactus del merda Vai, vai, vai Per cazzo Vai che c'è il mersetto, vai Butta la palla e spara lì Niente Lì, lì Quando ti pusha uno Lanci la palla avanti e lì spari Mamma mia Ok Il lag Ah, coglione Ma che pensi? Che non lo so Hai fatto una vinta alla Neymar? L'ennesimo gioco Dove il tuo personaggio Uccide dopo sette colpi E quello degli altri In una La pezzo del merda E mori Imbecille Mori E faccia il cactus Bravo, bravo, bravo Vai E faccia il cactus Si vince con due gol O con uno nell'overtime Un fenomeno, frate Sono il mostro Il mostro di Firenze No, frate Non giocava per lo stars Lì la parata Ma adesso ce li mangiamo C'è il c'è il gol Let's go Eccoci qua Bello Il mio finale di partita è stato Ping a 3.000 Ping a 3.000 Ping a 10.000 Ping a 9.000 Ping 1 Appena abbiamo vinto È incredibile Pazzesco Ma chi è sto robottino Che spara a tarraffica? Beanie Non è entrato dentro Eh sì Ragazzi Non c'è un botto di vita Questi sono diamanti Ma io sono sempre morto e basta Eh vabbè raga Cioè è impossibile Ma più che altro Se no Abbiamo già perso Sì Sì Erano leggermente over leveled Questi qua Sì ma Cioè Con questa connessione Frate Non c'ha senso giocare Si vede tutto a scatti Qualsiasi cosa Non va a scatti Eh allora Aspetta Vi rinvito nelle amichevoli Almeno lagga anche meno Gli amichevoli siamo noi Se vuoi farle 1v1 Facciamo gli stupidi Please Ma non sono un demonio Però secondo me è buono Per un 1v2 Lo distruggo È ludopatico Già Ma che bisogna fare? No no assolutamente Ah bisogna prendere la stella? No Devi far fuori me Ma te devo far fuori In che senso però? All'iver Cioè quante volte? Ahia Ah ho capito fra te È impossibile Colpisci da 6.000 metri di distanza Il campione Il champ Pure tu eh Abbiamo lo stesso range No No però stai imparando La meccanica No Ah cazzo Quanto cura Ma no sei inutile Non stai facendo nulla Marluschio Ma che cazzo dici? Lo sto dicendo solo io Ti sta colpendo solo lui Perché ti sta colpendo solo lui? Gli vado da dietro Chiudilo chiudilo zio No Per fargli dare Devi andar vicino Ecco Che mostro che so Che mostro L'ho distrutto Puscia ragazzino Puscia Puscia Lo chiudo Lo chiudo Non sa che fare Non sa che fare Non ci capisce niente Easy Eccolo Bravi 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 Oh Ma questo passetto Jammo Dove l'ha imparato? Pazza Grezzi Che figura del merdo Ti sta annichilito Completamente annichilito Oh c'ho tre kill Oh se c'è Oh se c'è buschi La sveglia Zì Sei ridicolo eh Te lo dico subito Chi te sei messo? Piper Per Piper Ragazzi ma leva Quattro Ma leva 3000 a distanza Zì Ma ti ha shottato Ma mi ha bishottato Ma mi leva troppo Zì Ma come fa a levarmi così tanto? Scusa io se ti colpisco Quanto te levo? Similare Più che altro io ho poca vita Quindi Alla fine è la stessa cosa Circa Dovresti provarlo Magari ti Ah però non so se lo hai Piper Ok Dimmi di più Jammo Ma com'è Ma non è vero Ma alle volte ti fa Dei veli in capaccia Altre volte non te li fa Oh no In allarme in attività No Sì Eccolo Ecco Che gioco Pazzesco Incredibile Che videogioco strepitoso Quello che scrive Fai drag Madonna Zì La drag queen Di tua madre Zì Dai che sono alle 4 Di lonti a casa Eh Manu Dimmi Voglio vedere Una 1v1 Tra voi due Adesso però Madre del Dio Ragazzino Via qua dai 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 Se vinco so 50 di pepe Se perdo te ne kifto 5 Madonna Ammazza Sei in fenomeno frate Te faccio i miei complimenti Ok Wow Grande Bravo Questo Mi ha streamato una settimana Per giocare a Brawl Stars Ma non è vero Che è sta roba Che cos'è sta cazzata E la fa Ma sulla torretta Levanti dai Distrutto la torretta Vabbè Mi ha fatto La sabbe Certo è vero E' vero Ottimo Buono Ma che fai Ma sul serio Ti nascondi Guardalo Ok A coglione A coglione Vattene a fanculo Ragazzi Perché è diventato Super Saiyan Se schiacci quello viola Ce l'hai anche tu Che mi fa Vai più veloce Bravo Attento No Spara E' tu Oh No Il drone Il drone Dai Non mi sparava più Che culo Che culato di merda Ma la mia fratella Che figura di merda C'è andata a fare Ma cosa che non sparava più La mia Te credo Hai utilizzato Bale Il mana Easy I vostri brawler Sono perfetti Dobbiamo tirar giù Una Una cassa gigante Che è piena di vita Quindi jungle Top Basso Non è league of legends Però si Allora io vado a destra Tu Già muova in mezzo E mano a destra Io in mezzo ragazzi Vado in mezzo A destra A destra Si E niente Si Mi sono beccato lui Donna ma chi è quello lì Fermo E certo E certo E certo E' il melanzana Che me pusha Aia Vabbè raga Ma è fortissimo Quello lì Sta fisso nel cespuglio Che folle questo Eh ma perché è forte Quando è fermo Col brawler lì E' la madonna Si vabbè ragazzi C'è uno che lancia Dei dragoni rossi Di fuoco Con sta cazzo De melanzana La odio Grazie tanto Ragazzi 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 Ma è il goblin verde Col cappello Da Johnny Depp Perché mi è saltato In testa No Però c'eri Emanu Hai capito Il funzionamento Ceri ceri No qua dobbiamo vincere Almeno una Ma vado a destra ragazzi Sempre a destra Ok No ragazzi No c'è uomo Che tira Manette Ok Adesso Puscia a sinistra Dai Puscia a sinistra Dai Buonissimo Good shot Good shot matey Good shot matey Bello che te lo fai Da dietro Push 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 C'ho la ulti Potenzialmente Se riesco a spingere Sulla sinistra Zio ho cassato Ulti al buono Vinta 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 GG Eccoli Mostruosi Belli Eleganti Chiudono così il gioco Heads Heads